kan buat snack tower gitulah ya, tapi kecil. Dan aku dapat ini, dan teman-temanku juga dapat sih aslinya, cuman dia udah dibawa pulang. Oke deh, jadi ceritanya hari ini aku tuh mau unboxing ini. Langsung aja di unboxing. Oke, pertama kita buka dulu suasana. Nah, terus, wow, warnanya apa ini? Wow, warnanya pink guys. Aku tuh minum juga. Nah ini guys, tada. Oke, langsung aja. Wow, bagus banget guys. Sumpah, ini juga lucu tuh. Sama juga pink. Kita buka dulu. Agak susah ya kalau yang botol. Tada. Tada guys. Oke guys, jadi itulah yang aku unboxing tadi ya. Terima kasih.